le li. O tau au na le li vi atu ia o tau ia te ia. O tau e tutu i le fale o le li, i loto ao le fale o le tatu o tua. I o tau vi atu i le li, a wae le lei le li. I a whaipe senga i lona suafa, a wae matango fie lea. I o tatu talo. Mato lau tutu i o luma i le neitai au. E na ua e whawhangu ina mailo mato wola mai le malo longa o le pō. Ma ua e au maia le neia so fau e whau popo i aso lo mato wola. A le malo si fau o mato maua, ma ua whafau ina ai o mato wola. O na o lau whaasoa moi mato o lau whanau. O le tapua inga o le whamanu ma le whanetanga lau whanau o mai ai. Vai ma le ato toa i mātou, nganga pa i ai. Fio mai e te tautoa lua ina la mātou tapua inga nei. E na ia e aia ina o mātou loto ma o mātou nganga. Mātou te whai ai le tapua inga. Ma mātou whalongolongo i lau whetalai mai. Ia vea pia e whai masulu i o mātou vai. Ma se malamalama i o mātou wala. Au au mātou te talo ala i lo suafa Iesu. Amene. Tātou vile tua e pese lua salau whāsifu malwha.
o le soifua taumafai ma le ola tauivi. O se vaenga o le soifua ua foi na mai e le atua mo i tātou, taitoa tasi. Tātou te taumafai mo le soifua maloloina, tātou te taumafai foi mo le soifua o oina, ia ma le atamai, ma le poto, ma le malamalama, tātou te sā ili ma tauivi, ia taunua tātou whamoe moenga i la sanga maururunga. Apena foi le ola whaleanganga, tātou te taumafai, ma whamoe moe i le whesosa ni mai o le anganga o le atua mo i tātou. Ma vea le tuspa ia e whai ma tai ala, whai ma tai tama mo i tātou, ma e tātou te whalongolongo pea i le whetalai mai o le atua i ala i ana fionga i le tātou whaitau, ma tātou whalongolongo i launga, ia masuia ai, ma tia ai lo tātou wola taumafai, whaleanganga. Te o tātou tutulai e whaile tātou tautinonga le au taumafai, au taumafai kerisiano, ia, e eilana tautinonga lea e tautino ai tātou tusa lava pe whai pea ia le nei tautinonga. Ai whamanatu mai pea ia i tātou o le vaenga lea o tātou savalinga whaleanganga. Tautinonga le au taumafai kerisiano, ua o whamoe moe le whamalosi mai o Yesu Keriso ia te au. Le nei, ua o sia lau whengainga maleli. Le au taumafai o na whai mea uma e tusa malo na whinangalo. O te tatalo ia te ia so uma, o te whaitau i lana fionga ia so uma, alo e se inu ngā awa ia so uma, a ele ngata i lea, a mea uma ua o i loa e te tau o na whaia, mea ia o te tau mawhai pe iai ia so uma o lo wola. O le aso nei, o a vea ia o matangata o le au tau mawhai mo Keriso, o te matoa whamaoni le whengainga ma le auso, o te aluane i potopotonga uma, o te whisosoani ai, vanga nāu o whalawe ina au i se meo si la fia Yesu, o te tau o na whaima whalawe. Ia whisosoani mai le li lo tau mo whai. Amen. E o tātou tālo. O lo matou wola tau mawhai ma le ola tau iwi. Māwa noa ua e fo ina mai ai matou e ati ai o matou wolanga. E le ngata o le ola whale tino a le ola foi whale mawhauwhau. A ua le mapu foi lo whetalai mai ai matou e ala ia ua fionga. Ati ai lo matou wola whale nganga. Matou o mai foi le nei tai au. Se o matou whalongolongo i lo whetalai mai e ala ia ua fionga. A tia e ai o matou wola tau mawhai ma le ola tau wivi mo lau fio. A ua mai lau fio i la matou whasoa ma ia ua fionga. Whai pēr masulu i o matou vai ma se malamalama i o matou wala. Au au matou te taloe ala i lolo waswafa Yesu. Amen. O awanoa nei o kampani ma o latou te tai e whaasoa mai ai a fionga le atua ma suenga i mōli mau mō mata upu a tofa ina mō le nei masino ke topa. O le mata upu o whengai ma le kampani le au whaipese tali tonu i wholafolanga le atua. Tali tonu i wholafolanga le atua. O le mataupu o le awhengai ma le au ngā sā, ma tūpulanga o pongi lo tātou whasino manga o whānaua le atua. O pongi lo tātou whasino manga o whānau a le atua. O le mataupu o whengai ma kampania tinām tamai tai, e sue le atua i le loto. E sue
le atua i le loto. Ia male mata upu o le awhia ngai matamama tau le lea. Solo ia i lalo pa o puni tia ai la tātou vaai i le atua. Solo ia i lalo pa o puni tia ai la tātou vaai i le atua. Mata upu i o le nei masina. Lea lea wha soa mai ai taitai o kampani taitasi. E tusa ma mata upu wa tofa ina mo le nei masina i whamanuia. E nganga o le atua i le wha soa. Lau sunga to ina Nove Vailaau. Fa pea fo ile pa ia le kalesia. Kampani taitasi. Ai mai se uso asi mai. Uma fai na tatou fai tapo inga fatasi le nei tai au. Ta lofa lava. O le maule nei lau fai pesa le au Taumafai atu iai. Ai mua nau fa feilo ai atu. E fai lo atu lo nei tangata. O atu taritonu, o Lotu fisili nisi, po ele la fine o tu mai lunga. Ia o lo ingoa. O vai e lo pa, tukitonga, tauman pepe, so o yalo. O te sau mai le ala fanga o vai puna, ma vai lima. O nuia no o laimo o whana wai. O lo tina o le sawai. E sau mai ngau ta vai, sa fotu, sa le aula. A lo tama o le niwe. Le mea lalo o la mai vai puna, whaftai. Ia o le maula nei o le au Taumafai atu iai. O le tusi fai tau, i o suam ta upo e luas fultoru, a o lona fai upo e luas mua, e o le sfuluono, o le matua, o i sua lona ta upo e luas fultoru, fai upo e sfulfaa. Fa auta mai foi, o au nei, o le a o walu i le aso nei, i le alo le lalolangi uma. A ua o tau i loa ma o tau loto atoa, ma o tau wanganga atoa, e le i uvale se upo e tasi upu le lei uma, na feta lai mai ei le ali, lo o tau atua, i ate o tau, ua lei uvale se upu e tasi. O le manatu au tu, talitonu i folfolanga, a le atua, believe on promises of God. E whala vaenga ua vai ina iai, mua, o le atua ele o se tangata. Lua, aua le ola masal salu. Tolu, tu ina atu o tātou tangata atoa i le atua. Wha e tau nuu folfolanga uma le atua. Lea o le amoli maua tu ele au fai pese. E fia o se wha amatalanga le tusi a Iosua. Ua wha ingoa le tusi a le tangata o Iosua. O le na ia wha awa wina le ngā luenga wha taitai. Ina ua oti mose. Na suia le ingoa le tama lea o Iosea. O lona winga o ia e wha la mai. Ia Iosua. O lona winga o le alii o le wha la tanga. E taulu lava mea ta aua. Sa whaia Iosua i lalo lana taitainga. Mua. O le whaato i laloina o maalo ma nuu atua oi. Lua, whaulu whale le nuu fola ina o kanana. Tolu, vai ina o ele o le nuu fola ina o kanana. Itu a inga isfululua o Israelu. O mai loa la ile mata upolo o wha mafaina le au whai pese. Tali tonu i folanga le atua. I lona vaenga mua o lo whaapea mai. O le atua e le o stangata. E lua ingoa e peru o lo ta uai le atua. O le Yahweh lona winga le ali ie. Ma le Elohim le atuai. O le atua e auai so se mea. O lo whaalia ai le sirisili ese o le atua le o Israelu. O le atua foi.
e le mawhai na whaamtalaina atoa i se mea, o le foafoanga, e pei o isi atua, e whaatusa i povi la au fo i maisi mea. I le pene tatuka, o loo manino nisi o winga o le atua, o ia o le atua foafoa, o le atua paia, o loo ta ua foi, o le atua tausi fia ngainga, o le atua foi o le ami o tonu, o loo ta ua foi o le atua pule au au, o ia o le tamaa. Pau leo le taimi o loo whaaingoa ina ai, ma whaao ngā ina le ata lea i le pena te tuka le atua. E wha matala ina ailo na vafse o tai, ma isa rā elua lana whanau. Tosi whai tau, Deuteronomium tā upue taurusulua, a o lona whai upue ono, wha mole lau whai pese whai tau mai. Vaenga e lua, whawhitai. Ina ua maleu mo se, e lei whainga tau na sa ili se tasi e suitu langa ia te ia, ma tōwhia ai loa i o sua. Ma o leo lua i whatonunga le nei mo i o sua. Aua leo la masa salo, a ia whaalongo maustai poloa inga le atua, e manu i ai lana ngā luenga. Tosi whai tau, i o sua mta upu mua mua, whai upu e ono, ngata mai le fitu whai tau wha mole mole. Whawhetai. Vaenga tolu. Tuina atua tātou tangata atoa i le atua. Tusi whai tau le salamam tau pue valu whai mua e whangata mai le iwa. O lo whaulu tala ina le nei salamu i le sili ese o le fuafuanga le atua. Ma o lo ilo ai le manatu mai o le atua i le tangata. O le anganga vivi o le whai salamu o no le alofo o le atua i mea umana hia whaia. Ai mai se ai. O le whaata atianga o le ngā solonga le laulangi. O le whai upu mua ma le lua. O lua i whai upu ia o loo atangia ai le anganga vivi o le tustala. O vi inga o le atua ua tumu ai le laulangi, ma ua iai whaatasi le whiangainga. O loo ma whai foi o nei loa le pule tu tasi a le atua, na te whaatino ina ai le mamalu ma le vi inga, i so o se mea na te whaia. O le ngā luenga ua whai na whaia e lona lava mana, ma e whaalia lea i le vivi i mai o tama mea, ma tama whesusui. O lona winga, o loo atangia lava le vivi o tamaiti pepe, whaato a whanau mai. O le whai upo e tolu ma le valu, i whafo atu o le fofoanga le atua, o loo iai le tangata. O ia lea na te moli mauina le vaaia, o le matanga o fia o le fofoanga, na te lefe silingia, ae ua maua aila na ia tali atu. Wa o awina ai foi o ia ilo na tali atu. Lea li ie ma lo ua tu ai. O lana tali atu lea. E whailo ailo na nganga vivii ma le loto whaftai. O le tu foi o le atua. O lo atangia ai le nau mai o le atua. Wa ia whai ai me le lei uma mo le manui o le tangata. Lea ua fasilingia e le tangata lea lofa o le atua. O lana si singa e le mawhai na whaangaloinga le tangata. Awa a fua le foa ia le atua, o na le mawhai lea o na tali tangata. Awa, o tui na mai le atua le tangata le pule mo nei mea uma. E le i aluai so na afu, a e sele ma le file e mu. A le whai upo e iwa, o le vi inga o le atua mamalu, o le mele e tasi e tatau o na whaia. O le toe whaafoi o le vi inga i le atua, ma ia pese i se pese fou, o le malama lama. O le tusi whai tau, oi salamu. O le salamu mata upu. Salamu mata upu e valu. A lona whai upu e iwa. Whai tau wha mole mole. Uia.
Whawhita. Whawhitai. Ui. Whawhitai. Ma le vaenga muli po le vaenga e wha. Tau nuu folfolanga le atua. E tali tonu o Yesu lava o le whaola e peo na folfola ina mai e le atua. E ala i perfecta o le whianga inga tuai. E tele mano anoa i valo anga i le whianga inga tuai. O loo whatatau ia Yesu o ia o le whaola o le Mesia folfola ina. O le whai upo e lusu tasi o le luka. O loo ta ua ai le baptiso ino Yesu. O le whai longa le saunia o ia. Mo lana ngā luenga whaola. O loo ta ua e luka ua tatalo Yesu. O le whai longa le fiso ta iatu i le atua. Mo lana ngā luenga whaola. Al fai upo e lufululua, o lo ta ua ai mea na tutupu le baptiso ino Yesu. O lo whaaria ai fo ili ma le lenga tu sao mai le langi. E whailo ai, o Yesu le alo le atua, e pei onda folofola ina. O le tusi fai tau, lukam tau po e tolu fai upo e lusful tasi, ma le lusfululua fai tau whamul mole. Whawhitai. Ia manu teleina lau sunga le taitai. Whapele malu le kalesia. Nisi mwhai on tatou au ai whaatasi le nei Sauniga o le au Taumafai. Ai ola le au whai pese soifua. Vivi ia tuia o tō i le alii, a wae le lei o ia, a wae whaavavau lava lo nā lofa. O le suafo Yesu le ao le au Taumafai, mai tau te whaata lofa atu wai lau sunga toi ina whaiwhi au, ai te inane le tina o le ngaruenga. Mai tau te whaata lofa atu fo i le pa i o le tatou e ka lesia, i ona tūlanga whaalupe ina. Ai tai nane le nofo a kampani taitasi, ma o lātou taitai. E whaatalo whatu fo i uso a malo, o tātou whai tapua inga whaatasi, ai mai se oe o lo o tapua i mamau mai, i lunga o pengo whesota inga. Se o alofa talo whalawa. O le kampani le nei a lea o ngā sā mo le māsino o kitopa, ma o le aso sālo na lua i le tusi a le au Taumafai, o lo o iai le mata upu o whaafenga e ma i mātou e whaapea. O pongi lo tātou whaasino manga o whānawa le atua. Embrace our identity as children of God. Ai mawhai foi o na mātou toe wha upuina wha alawa i tele, ina ia manilo le lei i se wha upunga e wha apea. Ia lango ma wha amautu ina lo tātou wha asinomanga o i tātou o whānawa le atua. O le tusi whai tau mo i mātou o lo o filifilia mai ai le nei manatu autu o le evangelia a Ioane.
Ioane mata upu mua whai upu e ono e o e sulu malivalu. Ai o loo whaata waina ai le whai upu e sulu lua. Ai o te wala au atu wha mole mole se i o tātou whai tau whaatasi mai i ai. A nātou uma e na talia o ia, ma wha atu atua i lona suafa, ia avati ai o le manuia, ia ave nātou ma whāna o le atua. Whaftai. E whāni vaenga o vaevaena i ai le nei matua, ina ia mātou moli mau atu i ai. Vaenga mua o ta ua i tātou a whāna o le atua, ai sea, vaenga e lua, e leto e ta uina i tātou o Taumafai. Vaenga e tolu, e leto e tuula fua ina i tātou o le atua a wā o lana whānau i tātou. Ma le vaenga e whā, to e foi le tamā ma le Lotu Salamo. Ia o vaenga ia, o lea ole a mātou Taumafai ma mātou moli mau atu i ai. E manatu foi o le a le ai se moli mau tele e whātatau i le e ona le tusi, a wao ua manatu le toa tele o le au whaitau tuspa ia, o Ioane le soo o ta ua o le soo ua lo whangia Yesu. O ia tonu le nana tusia le evangelia Ioane, ai maise o isi tusi e tolu, o loo whaingoa ina o tusi o le au apostolo. Lea o loo whaingoa ina o le tusi mua lua ma le tolu a Ioane. Ia ma le tusi whai o le tusi pa ia, o whaingoa ina o le tusi i whai linga na i loa Ioane, a o whaau nu uina i le motu o Pātamo. O Ioane lava lea, e iai le talitonunga o le au sue i le tuspa ia, o ia o le so au pito i titi i so uma o Yesu. Ai o ia foi, o le so e sili o na matua, o na e iai le wha matalanga, o ia lava le so o na muli o na maliu. Manatu foi, ua lava matatoe le talatala ina mai e Ioane, o lua i foi upo e lua, i le amatanga o lana ulua i mata upu le nei, tātou te iloa i nā ai le loloto o lona sila whiaina o Yesu. Nai lo isi whai evangelia a wao le moli mau a Ioane. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua fo le upu. O ia lava sai le atua le amatanga, o Yesu o le upu o le atua, ua liu tino tangata muli ane. Ai ole a whaangata mai i nā, ai se i Taumafai atu e moli mau i vaenga ta itasi o whaawhia ngai ma i mātou. Vaenga mua, o ta ua i tātou o whānaua le atua ai sea. Maua mai i le kalatia, o tā upu e tolu, whai upu e luasfulu fitue o le luasfulu iwa, wha mole whai tau mai. A wā oto umalawa na papatisoina i a Keriso, o oto o ofu i a Keriso. E le o iai se iutaia po se e leni, e le o iai se polonga po se saoloto, e le o iai se tane po se fine, a wā o tasi lava oto uma i a Keriso Yesu. A whai foi o Keriso oto, e moni o le whanau oto wa apera amo, o suli fo i tusa ma le mea na fola ina. Vaenga e lua, e leto e tauina i tātou o Taumafai. Maua mai i le Roma ma tā upo e valu, fai upo e sfulu lima e o le sfulu ma le fitu, fai tau wha mole. A wā o oto le maua le anganga o le polonga, e toi fefefe ai, a ua oto maua le anganga o Taumafai, tau te wala au atu ai, awa le tama ai, o loo moni mau mai lava le anganga i o tātou anganga, o whanau i tātou a le atua. A whai foi o whanau i tātou, o suli foi, o suli lava o le atua, o suli whaatasi ma Keriso,
pe a whai tātou titinga ia, ina ia whaamanuia ina fo I tātou whaatasi. Vaenga e tolu. E le tu ula fua ina I tātou le atua a waola na whanau I tātou. Maua mai le tusi whaitau tolu Ioane ma tā upu mua whai upu e whā ma le mua Ioane ma tā upu e 5 whai upu e 2 e o ele whaitau wha mole. E le ai so fie e sili le nei pe a o whaalongo savali la whanau I le upu moni o le mea lava le nei. Ora inga, e le mama fo ia na polo inga. Ma le vaenga e whā, toi fo'i le tama ma le loto, toi fo'i le tama ma le loto salamo. Maua mai le Lukas 5, fai upu e 7, ma le ngaluenga e 3, fai upu e 10 ma le 8, fai tau wha mole. Ia manuia tele lau sunga I toi ina, manuia tai o kampani, maala tau ta penanga, a e ola malo ina le kampani le a onga sa soifua ma ia manuia. E whaatalo whātu lau sunga taitai, le paia malo le e ka le sia, I le nei tai au, e tūlai atu whai masui al kampania tina matamai tai, a wāse mātou sāu mo le loto al Taumafai o le nei māsina. Ai mua lava ona fia wha lea al mātou mawhitanga ma le atua, ua ma le pelepe so o ma leanga ona I mātou le kampania ngasala. I le pese se lau tolu sfumal fa al fai upu mua. O te tangi lo tamae, ia te awe ia ola, ia mongolo se se, ia lo fafua mai, o te fia salamo, ia te ai ma me atua, ia au mai le loto fou, ia lo fafua mai. O le manatu au tū mo le mātou kampani le nei tai au, o lo whaapea mai, e su le atua I le loto, e su le atua I le loto. God searched the heart. Tusel perfeta Jeremia mta au pasful malfitu, o le whai upu mua e o le sful maltasi. A o le matua,
e maua lea ma le whai upa sifolu, o loo whapea mai, o a ua lea lii, o le su e i le loto. O a ua lea lii, o le su e i le loto. O le tofo i manatu, ina ia tu ina atu i tangata ta itasi, e tusa mao na ala, e tusa fo i male fua wana mionga. O le whaamanatu ala perifeta ma luna nuu anga sala o sa iuta ma le tawhianga i Papelonia. Ona ua wa ai wha le tangata, ai a mai le sila i le atua. Sa Taumafai mai le nuu mai le amatanga. A le leile loto, e manuia fo inga i o inga ma whaatinonga le tangata, e pipi i le atua. E whaani vaenga ua vai na i aile nei au tu, mua. E whaonga aina i le atua le whaatau wa o le tangata. Tusi whaitau, mua Samuelu mta upa sifuma leono, a le whai upa e fitu, whaitau mai whaamole. O le whaawina tā vita e avea matupu, na filifili mai le whanau Iese, o tama matutua, o toa manu fita taua Israelu, e tino le lei ma malolosi. E o ia Samuelu, e maofa i le tino le lei o tama nei. Peita iane, na filifili le atua le tama i titi tino whaau se ma nofo iuta le vau, e wa aima moe le lata wa inga. Le loto leo tā vita, na le fo ia i tau makoliata, le toa tino eso Filistia, i loa le e tā vita lo na whaatau waa, ma le malosi winga ese o le atua, e fesoa soani lo na vai, ma sona Taumafai. Vaenga lo na lua, e sila fia le atua o tātou mana tunatunga uma. Susi whaitau, e setal mata upo e tolu o le whai upo e ono, whaitau mai whaamole. O le whauwhau aha mana le au na silia asueru, le tupo me tai ma peresia, ina ua le ifo mori te kai a te ia. Na ia mana awai e wha umatia umasai uta, ma tafi e sea mai le whonga ele uma. Sila fia e le atua, nei mana tunatunga, ma wha atino le wha moe, mo sai uta, e wha sao ina mai aine i whainga leanga. E pui fo i le atua i ona tangata, ma fuafuanga leanga, e wha sanga i ona tangata, e sila fia e le atua o tātou mana tunatunga uma. Vaengolo na tolu, e sila le atua i le loto, ai le o le tino. Tusi whaitau, numera mata upa sifurma le tolu, whai upa tolu sifurma le tolu, whaitau mai whaamole. O le whanaua anake whaatusaina e peo ni sau ai, Giants, tino ese maua lunga. Ua whewhewhe ai Israelu, ina ua whaamatala i lātou, na oe wa ai nei ele ma whanua ua fola ina. Na o Iosua maka lepo na whaalotu tele i le nuu, ai ua whewhewhe matoi fia fo i le nuu ātoi ai kupito. Ona o nei tala matangata tino ese, ono foia ele fola ina. Folanga le atua ma le wa ai el tangata. E whainga tā tele o na talia e tangata folanga le atua, pe a fua i le vaai. Le tali tonu ma le wha moe i le atua, e whaia mea e mao whai le vaai. O le vaenga lo na wha, e wha fufonga le atua, i le tautala mai le loto, tusi whaitau, lukal mata upa sifur ma le valu, a le whai upa sifur ma le tolu, whaitau mai wha mole. Tatalo le farisaio ma le ala fonga, e wha manatu mai pea le vainga wha le tangata ma na wha tinonga.
Ma le whaatusa atu le isi tangata, a o le ala fonga, ua loa le leilo na leanga ma leanga sala, le loto ia alofa mai le atua, ma wha ngalo o ia le tangata anga sala. O le whamanatu le nā le kampania tina ma tamaitai, ua tu ina mai le tusel au Taumafai le nei a sa. Ia tatou whaia mea uma ma le loto ia le lei, o mea le lei uma le ola nei e pongai mai le loto. A le lei ma mautu le loto i le atua, e manuia foi mea umai fai, ai afa le tonu foi le loto, ia e whapena foi. Ta pena le lei o tatou loto, ina ia fio tu mau waile alii, ma manu ia aila na tangata whaatuatua, e whamae atu le mau atina ma tamaitai, i le pese e se lau whaasifolu ma le tolu, a le foi upo mua mua. Le ali e ia maluluma, o matou loto whaatune, foa i maia le loto fo, le loto Whamaniale atua i taitai o Sauniga, ia e maisi taitai o Nove kampani ma tatou e kalesia. Ua tatou whaatasi le nei tai au whawhitai. O te whātalo whātu lau sunga taitai o Sauniga, lau sunga toe ina Nove Vailaau, whawpel whaltua ia penina. Whātalo whātu fo ile malu o tatou e kālesia, whapea kampani ese mau lātou taitai, ai mai se wō asiasi mai o whaian tatou whaitapo inga whaatasi. Ma lol soifua maua ma lange ma, vi ia pea le alofa ma le anga lea le atua. O le mauli nei at sa mamtau lea. O le manatu au tū, solo ia i lalo pā o punitia ai le tātou wa ai le atua. Solo ia i lalo pā o punitia ai le tātou wa ai i le atua. Break down the walls that block our view of God. Break down the walls that block our view of God. O le tuswhaitau, e feso e lua, whai upo e sfutasi, se ia o le lua sfulua. A o le matua, ua maua lea i le e feso e lua, a o lona whai upo e sfulfa, e whaapea lona whai tauina. A wā o ia lava o le tātou le lenga, ua na whaia ia tasi e sa whaalua. Nā na soloia fōi pāwai loto o le whaitanga e na vai lua ina ai. A wā o ia lava o le tātou le lenga. Ua na whaia ia tasi e sa whaalua. Nana soloia fōi pā vai loto o le whaitanga e sa vai lua ina ai. O le talepeina i lalo o se pā o lo poloka ai le vaenga o se tasi le atua. E au fia ai le whaato i lalo ina o pā pupuni whaaleanganga. E pei o le angasala, whaelonga tangata, ma le fefe,
e ala i whaatuatua salamo ma le naunau tai. O le mea e tupu o se sootanga lo loto, e sili atu o na tu sao ma le atua. O se langona o le lotonga tasi maisi, ma se sao lotonga sili atu faale tangata lavaia. E whaani vaenga ua vailua ina aile nei matua. Vaenga mua. So loia i lalo pā, o whai ma whaala lave i le tatou vaai le atua. So loia i lalo pā, o whai ma whaala lave i le tatou vaai le atua. O tusi whai tau e langolango ina ai lea vaenga, e maua lea i le maareko e whai upu e sfulu valu ma le sfulu iwa, ma le korinito e lua ma tā upu e whai upu e whai tau mai wha mole mole. Le loto pole mea na le nalangi, ma le pelo leo, ma le tuina nau inisi mea, o atu tono le loto, e fetsena ina i le upu, o na le fua mai lava lea, o whataua soina manatua le tau, tua le atua o lalangi nei. Ina ne i pupula atu i la tau, malama o le tala lei, i le malu keriso, o ia. Vaenga e lua. E mana o le ti apolo e whaatupu pēr le wheitangai. E mana o le ti apolo e whaatupu pēr le wheitangai. O tusi whaitau e whaamautu wai le vaenga ua maua lea i le pētero e lua, ma tā upu e 5, whai upu e 8, ma le e feso e 1, whai upu e 10 ma le 12, whaitau mai whaamul mole. Te apolo lea, o lo whaitau, whilaone tangi, ua sa elisitasi e aina eia. Ia o ofu o futau atoa ma le atua, ina ia o tau ma whaia o na te atu i tofi te apolo. A wā tātou te le tau ma tangata, a o ali isili, ma whai pule, ma li o le po uliuli o le nei lalangi. A toa ma ngama leanga i mea o i la whaftai. Vaenga e tolu, vaai le atua e mawai le maalosi. Vaai i le atua e mawai le maalosi. Tusi whaitau e whaamalamalama atili ai le vaenga, ua maua lea i le salamo e 10, whai upu mua ma le lua, ma le isaia e fast food sasi, a lona whai upu e 10, whaitau mai whaamole mole. Te oe, o le ali o lo papa ia, ma lo olo, ma lo whaola, o lo atua, ma lo papa, o te whatutua ia te ia, o lo whata, ma lo unifola o lo ta, o lo olo ma walua. Awa e te whewhe, awa ia te oe, awa e te whatau, awa o lo tua. O te whaamasia oe, e moni, o te tōwhani a te oe, e moni, o te tāwhia oe, e moni na tau, e nea me tonu. Whaftai. Ma le vaenga e whaalau tele no whaanga o lau whale. Whaalau tele no whaanga o lau whale. Tusi whaitau e langolango i nai le vaenga, ua maua lea i le Isaia e 5:4, whai upu e 2 ma le tolu, ma le whaalinga ma tā upu e tolu, whai upu e 2:10, whai tau whaamole mole. Awa e te whaitatia, ia whaamu ni mao mea, ma ia mao si whao. Awa e te spirito ai te tutamatau, ma le tutau a vale. O la whanau fōi whai mā tuto. E aina fōi la tau a atu fō. Whaauta,
o te tū atu e le pui tui atu. Ai se tati whaalonga mai lau leo, ma te tāna le pui, o te ulwhale atu ia te ia, ma te tali so foe mai ia, o ia foe maa. Sometimes, without realizing it, we let walls form between us and God. Walls made of worry, pride, disappointments, and distraction. They block our view of His goodness and dull our sense of His presence. But God doesn't want the distance. He wants connection. When we bring those walls to Him, He has the power to break them down and clear our view. In His strength, the barriers crumble and we begin to see Him again, steady, loving, and near. Each day is an invitation to let God tear down what stands in the way to see Him with open eyes and an open heart. E leile tua, taimi uma, ia manuia tele lausunga toi ina, manuia tātou e kalesia I ona vaenga ese, ai meise kampani taitasi mo latou taitai, ai ola kampani tamam tau lea ona Yesu, amene. Yo whaisoa o ngā moe Yesu, e oli a mawhile mua nau lolo I a te oe. Se tua manino mata upu sa whengai ma kampani taitasi mai ua mawhato tonga foile whafonga al tātou au Taumafai I mau ia ma tusi whaitau mai le tusi pa ia e langolango ai kaul whawaponga al taitai ia o le whaasoa o nai manatu e whalau tele ai, ia mō loutou silafia ma le ngā solonga o loutou soifua ma le tātou ola Taumafai. A whawhaunga mua e iai le sotanga ma le whaia I le vāo le atua ma le tangata. E iai le whaia, mai o le whaia lea, o le whaia nā mata mai lava I tala o le whoafoanga le atua o le tangata. Pei o nā whaia e le atua o le tangata ma whapea ne ai o maia se I o tātou whaia le tangata I lo tātou whatusa. O le whaiala lea na mata mai e le atua I lona finangalo I na ia whaia se tangata I lona whatusa. Mai o le sotanga lea o le tangata o tātou e leo ni tangata nao na whana nau mai I le lalolangi. O tātou o tangata na whaia e le atua I lona alofa tūnoa ma whaia I lona whatusa. O le amatanga mai leo tala o le whengainga tuai, ma tala o le whoawhanga o mena whaia I le atua, e o lava I le whainga I le atua o tātou, o tangata, o le tangata soifua, o le whātusa wa aia o le atua, me o le whaia le nā. Me foi lea nā lai o nā whaile whamatalanga al tūstala o le tala o le whoawhanga, e na ua sila atu le atua I mena I whaia ma le tangata na I whaia o na whapea leo le moli mau ua sila atu o ia whauta ua matua le lei. Ma o le whamoe leo le atua mo le tangata na ia whaia lona whatusa I na ia vea le tangata o le tangata le lei.
ona o le atua le lei. O le whaiala lea nā lai ona, whai folfolanga le atua ina ua pa le tangata. Mai le alofa tu noa o le atua, ma le lei na whai ai e le atua le tangata. Ona whai ai le atua o le folfolanga. Ma le folfolanga le atua ina ia whaatu mauina le lei. Na whinanga lo ai le atua le tangata. Ai ona wanga sala le tangata. Le ana fola ai e le atua. Lana whao le tanga e ala i lona lavalo pele o Yesu Keriso. Le ala i folfolanga mai whenga intua i se o mai lava i folfolanga i le teimi nā fio mai ai Yesu o le atua ua iai tātou. God with us. O le Emmanuelu. Na te au maia le lei lea mō tātou. Tātou o tangata wanga salama pāu. Lona lua, o le tau whana wina o i tātou e le atua, ona o lona alo pele o Yesu Keriso. Ma le whao le tangana whaia e le atua e ala i lona lava alo pele. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le rolangi o iau mai ai lona atali e toa tasi e na ia le whano se tasi e whatutua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whavavau. O le tātou whanauna, o le tātou sootanga whanauna na i le atua, ona ua fōina mai e le atua lona lava alo pele o Yesu Keriso, whaia le whao le tanga mo i tātou. Lona tolu, o le whesota i ngā le tangata ma le atua, le olo tā ua i e su e mai le atua i ai tātou, i o tātou loto, o le no foanga leo le atua i le tangata, o lona loto. A le leile loto, ua le leile wha e linga o le atua o lo nofo i tonu ia te oe, mao. A le leile loto le wha e linga voi lea o le itua i ngā atua o laita li tonu ia ili tangata e ona le loto. A le lei foi wha matalanga e masua mai le loto o le tangata o i nā foi e i loa aile. Ia le itua i ngā tua o lai tā ofi e le tangata. Te lai ngā Iesu e le anga le tangata i le me alu te tonu. Ai le anga le tangata i le me sau i fafo. A olo i na wha masua mai i fafo le tangata o na mawhau whaunga ma le mea o lo i lona loto o i nā lai lo ai. Ia le itua i ngā so tanga o whai le vā le tangata ma le atua. Po le ala vale i tu ai ngā sio manga o lo iai. Po lo sio manga i tono o lo wainga. Po le sio manga i le vao oe ma le toa lua. Sio manga i le vao matua ma whanau. Po le tono ngā ruenga. Po le ala va. Po whea lava le sio manga e whesota iai le tangata ma le isi tangata. O i nai loa ai. Po whea o lo iai le atua i tono o lo loto. Le ale i tu ai ngā atua o lo e whaai loa ina. A o ina malolosi ma soa upo e whaiele tangata i leisi tangata. Ma le i loa e tangata whaino na wāwhea ngai ma leisi tangata. O leisi foi tangata. O le tangata na whaile whātusa o le atua. O i nā lae mafua ai o na i loa. Ua whale tonu le wā. Ma e mana o mia o na ave ese ia mea na o lo whai ma pāpupuni o le vaai moni o le tangata i le atua ma lona telto nunga i le atua ina ia ma whai ai o nā tangia le atua le i mea tātou te whaia a whai o tātou o whātusa o le atua e taulaona a tangia le atua i mea tātou te whai a tangia le atua i mea te sauno ai whaalinga o lofina ngalo. Mea e te tala noa ai i istangata. Ia po upu po i te whao ngā ina e momoli ai lofina ngalo i le istangata e i loa i nā. O i nā i loa ai po whea le la talata ma le mamao lo i le atua i lo roto ma lo nganga. A o i nā o ina i tātou i le fina ngalo le atua o whaali mai e Yesu i ai tātou
fai ai le vafea ngai o le tangata ma le isi tangata. O ina foi e loa ai lo vafea ngai ma le atua. Whaingitao na moni le whapea te whatuatua i le atua ai o lo vafea ngai ma Lotu o lua po lo vafea ngai ma lo uso po lo tua fine po lo vafea ngai ma le isi tangata o lo o iai pawai loto o lo o punitia ai lelelei ma le whea alfani ma le whea lo whai ma le whea manga loa i o le tasi leisi na ia mausali lelelei e whina loa i le atua wha mu ia e sua mu ia e wha tupuina le file mua wai ta uai lātou wha nau le atua tātou la tau ona tātou i loa wha alia winga wha le atua ia i so se taimi ma so se sio manga ma so se whawhea ngai e whea ngai ei tātou tangata o i nai loa aile le moni o le mafutanga ma le sotanga ma le whai ai le vāo le tangata ola ma le atua o le na whaia i tātou i lona whātusa. Heo tātou te tālo. Mātou whalongolongo i le mātango fia o lo whetala i mai ma le whāsoa ino lo whina ngalo mai au fionga. E teita ina i peo mātou wola, teita ina i o mātou wola i aso whaiso. Teita ina i o mātou wāwhea ngai ai o le tangata ma le tangata foi ma le atua. O mātou whalongolongo ma le manino, e na ua e whetala i mai mo i mātou te tālo. Ia e whalo loto ina i o mātou loto ma o mātou nganga. Teita ina i pealo mātou ola taumafai ma le ola tau wivi mo oe ma lo finangalo. Teita ina i a mātou whainga filfilinga. Teita ina i lo mātou vāwhea ngai ai o le tangata ma le tangata malau e fio. E mātou te tālo, ia e teita ina pea i mātou, ina ia o mātou loa na whauinga, lo whetala i mai mo i mātou, ma i ātangia lau a fio i o mātou ola. O au mātou te tālo e ala i lo suafa Iesu. Amene. Pese se lau ona sifuru ma le valu, tātou te pepese ai.
Fauma soloi au whamanuianga whasafua ina mai molo mato wola. Au mato ofo ina atu nei tupe. O fua lau whasoa i tā leni mata mai male malama. Whao ngai nai o mato wola o ni mea whainga luenga mo lau fio. Au mato toi ofo ina atu o ni a mato tā ulanga mo lau whe au malau ngā luenga. Whapa ia mai lo mato wola foai. Ai sili lavaona e whapa ia ina o mato wola. O ni taulanga ola mo lau fio malau whinangalo. Au mato ta talo e ala ilo suafa Yesu. Amen. Tātou whāwau i tātou talo o ta talo e leise leo te fola ina mwha soa mtau. Tātou ifo ma ta talo i le tua. Te o tātou momoli le whawhetai ma le whamanui le tua ona whamanuianga e tele o fōi na mai mo i tātou taito tasi o a inga ma mawhitanga ai maise o lana e kalesia. Au wā whata mau a inga ina i tātou e le tua i ana whamanuianga e tele. Tātou te talo mō le ngā ruenga mō li mau, a le tua e ala i le nei au Lotu, ma le nei e kalesia. Ala o lo mō li mau ai mō le soi fuatia e o tangata, tono a inga, ma to tono o le nei atunu o tātou no nofo ma au mawai, ma tia e ai o tātou a inga. Tātou te talo mō lava singa o a inga, ma tangata taito tasi. E na ia tia e o lātou soi fua maola, ma whao ngā ina i lātou o ni mea whainga luenga i a ao le tua nei ma le lumana. Tātou te talo mō tātou whanau o mea lofa tangata ua fōina mai e le tua. To tono o mawhitanga ma to tono o ainga ma to tono o lana e kalesia. E na ia to tupu maola ma mata tau i lātou i le tua. Ma ia vea i lātou o ni mea whainga luenga e whina ngalo le tua e whao ngā ina i le lumana. Tātou te talo mō le soi fua whale nganga o lana e kalesia. Tangata taitoa tasi ma inga, ma whalapu potonga. E na ia vea ai tātou o ni mōli mauola mō le tua malona whina ngalo. Tātou te talo mō nai o tātou tamama tina o e ua le mawhai o na tātou mafuta e ala i tapo inga whaiteli. A o e foi ua whata o tolia i te tono a inga ma mauta ngasi ngasi. A whale o tangata mātutua tātou tuina atu o lātou soi fua maola i le tua. Tātou talo mō le nei vai tau, o momoli mai ai tātou e le tua e na o mai atu wha moenga mō whanau. A lo whāu au pēr ngā ruenga, e ngata mō whanau, to tono ngā ruenga, ma to tono awa onga, e whapea foi o a inga taitasi. Ia awe maile nganga o le tua e manui ai. Tātou talo mō i tu tino ese o lana e kalesia,
E na ia whaaloto te tele mai tātou. E na ia whaia pea lo tātou Vailaau ina mō le atua malona finangalo. Tālo le tangata ia i le mea o lo mafa i lona loto. E na ia whaafofonga le atua i o tātou manaonga lilo. O mātou ta talo ia ua tui na atu i o ruma. A o ta talo lilo al tangata e le lilo i lausi la whangati. Mātou tui na atu i a whaia lou lawa finangalo ai leo o mātou lotu. O au mātou ta talo ma Vailaau e ala i lolo swafa i e sule li mal whaola o le wao i mātou ta talo lo mātou ta mai o i le langi. Pa ia lo swafa, ia o mailo malo, finangalo i le lalolangi e peo na whaia i le langi. Ia e foa i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou ang sala. E i mātou foiona o mātou whamangalo i natu. Ia e wanga le anga mai i a te mātou. Au a foi e te teitaina i mātou i whao sosonga. Ia e lawea i a mātou ai le leanga. Wa e o le malo ma le manu. A toa ma le vi inga e whawa vaulawa. Amen. Pese slau fitu fu ma le fitu. Tātou te whai uai ma whamawai atu fo i e o lo. Tātou whaitapo inga whatasi mai lunga o penga so ta inga.